Raportando pa Energia TV, akinan for di e kurason di Playa Pabou. Sí, akinan na e waf di piskadó. Un proyekto ku masha dia ta pendiente ku por fin a mira lus di dia ta e renobashon di e waf di piskadó. Esaki no ta djis simplemente un renobashon di e waf, pero ta algu ku ta bai nifiká hopi pa e outentisidat di e piskadónan, pa e kultura ku hopi famia ta kome for di akinan. E waf di piskadó na Playa Pabou aki ta un di e puntonan mas konosí i alkansabel pa nos piskadónan lokal. E waf aki a pasa den un proseso ku e ta meresé un renobashon i esaki ta tumando lugá pa modernisá pa e sitio ta safe pa nos piskadónan. E meta ta pa mehorá e kondishonnan di trabou di nos piskadónan, kendenan diariamente ta drenta laman pa buska e pan di kada dia. Banda di esaki ta duna atenshon tambe na seguridat kaminda den transkurto di anochi pa mardugá lo tin iluminashon pa asina e piskadónan lo por funshoná mihó pa limpia i bende nan piská trankil. Ku e renobashon di e waf aki, e piskadónan na Playa Pabou ta kla pa sirbi nos pueblo pa hopi aña mas i hopi mas safe i esei ta mustra e importansia ku mester keda duná na nos kultura i e sektor di peska lokal. Ku e modernisashon aki, e waf di Playa Pabou aki ta ready pa enfrentá retonan i oportunidatnan den e tempu moderno aki sin pèrdè e esensia outéntiko. Mi nòmber ta Nery Domacassé, raportando pa Energia TV.